ovo ti iz srca i iz duše govorim. Volim te najviše na svijetu. Dao bi svoj život za tebe. Dilane, pijan si. Opet si pijan. Nisam, Brenda, to su mi crvene oči od sinoć, od žurke. Lažeš, Dilane, opet. Što je nešto odmah nogom u usta? Brenda, gdje si krenula? Brenda, vrati se, molim te. Dilane, kad ostaviš alkohol, onda mi se javi. Znaš moj telefon. Crkala da Boga. Kad će njima feri? Nema nam ferija nam. To su Amerikanci, on nastop idu u školu. Što molim joj tako da mi razbije.